committee wngkha. O tal dok ni bisi dok thangkha, o modality committee tabuk porjonto kaisa report porjonto submit khailiya. Kaisa accord khub nangmani twi, abono poito khaimanna twi ongkhai, angbo belai belai khe kha tongthok khamu. Kintu abono nugwi ja nungmani, abo to je tini hoite bisi dok swkango IPFT bai aphuru amotwi accord wngya phano, kintu Prime Minister ni presence o, Prime Minister ni presence o borok oro saklaikha. NC Debbarma, tai এবং আগত দিনগুলিতে স্বাস্থ্য ক্ষেত্রে প্রযুক্তি Puila sakha, taldok bisingo Tipraland se wngsinai. Hwnkhe Prime Minister je Damsao bwsawi boktita khaio, o Damsa hoite borom gwnang thwi thangjak NC Debbarma abono saklai wngkhai, abo to tai accord nangliya bile, Prime Minister abo national media o awai wngkha. Government wngkha, wngnai. Bisi kaisa ulo o kaisa modality committee bai empowered committee wngkha. O tal dok ni bisi dok thangkha, o modality committee tabuk porjonto kaisa report porjonto submit khailiya. Hwnkhe tai bisa tabuk, aphuru to Prime Minister aswk je ekdom highest authority, tabuk khai Home Minister Amit Shah. Hwnkhe bini to khomota aswk kwrwi, bini bwskango abo wngkha, kintu twma wngkha, tamo swijak kha o jaga o. Time bound, kintu buphuru hoite time bound. Time bound wngkhai 2024 hoite 2027 wngmano. Tabuk March tal hoite December tal wngmano, abo kwrwi. Time bound tongo, kintu time kwrwi. Oro sajak kha history, culture, political right, land, so and so. Abo to chini constitution no abo sai tongo. We the people of this country, we assure the people of our country, and very particularly to the marginalized community, their culture, their language, their identity, their land, it will be protected. O assurance chini constitution ri tongo, kintu wngya, chwng wngwino je Sixth Schedule, aboni ulo ei, abo, di tamni nai, ei more power, ma sano chwng. Tipra Motha bo Greater Tipraland sankha, aboni bagwi to, haiya khe to Tipraland sanya khamu. Abo Tipraland ba chini Tiprasa rok, abo tamni bagwi sana nangkha ba. Ebong chwng khna kha salsa o, no compromise, Tipraland sara kono compromise se kwrwi. Tabuk khai kwrwi kha abo. Time bound, time kwrwi, specific mungsa bo kwrwi. Ulta sajak rikha je tabuk hoite abono twi tai nok choba mano khariya. Abo to mangkha abo. Ei, chini Tiprasa rok, chini Tiprasa rok je chini yago power mana naimani, hamkrai naimani, kammani, abo nang respect khai, abo bini right, abo khaimani kuno deraya. But central government, BJP, borok khai thungo, thungwi tongo. Ani kok wngkha, amtwi khai chwng thungnani uchit ya. Borokno sanani tongmani, from which date to which date, which year to which year, and which year. Nwng orono swikha first para o. After series of dialogue, series of discussion, hwnkhe tai waisa Joint Parliament Working Group tamle khaina nang. Nwng to series discussion khai phaikha bele. Nwng to issue salaikha bele. Hwnkhe tai waisa tamni bagwi discussion khaina nang. Nwng bai to discussion thangnai bisi tham bisi bwrwi wngwi tongo. Aboni swkang bo wngkha. Hwnkhe nwng sudu sudu discussion, discussion khaiwi chini jora kwmarinai. Omo yang hino jena abo ani mote o agreement chini Tiprasarokni bagwi ba Tripura hasteni bagwi khub kaham wngkha. Abo jodi ang saiman khai khub tongthok khamu, khator khamu. Kintu abo sanani moto abo nugwi ani conscience, ani bibek abo gosi. This is my reaction. Kaisa modality committee.